Tallinna Keskkonna- ja Kommunaalamet kuulutas välja riigihanke Vanasadama ja Rail Balticu Ülemiste reisiterminali ühendava trammiliini projekteerimiseks ja rajamiseks. Uus trammiliin kulgeb Gonsiori tänava ja Kivisilla tänava ristmikust kuni Põhja-Puiesteeni. Vanasadama ja Rail Balticu Ülemiste reisiterminali ühendav trammiliin peab valmima hiljemalt 30. juuniks 2024. aastal. Rohelise pealinna transpordi parandamiseks ostab Tallinn-Poola ettevõttelt 23 uut trammi, millest esimesed peaksid kohale jõudma 2024. aasta teiseks pooleks.